Nahadi chinaro katorok boy mani mo jotono buni simangse chini suya mo kesak bo abo chini bazar ni chora songmuni bazar chini mola songmuni bo bula para ke bazar nyok bai nangjak ba ga bazar ni suise chini nogo boy tongphaio o kosom kai chini para ni no bazar ni ya chini no gana ni aipan chi oro mong tongo borok sing bai chakum chari jak bula biskut chari jago chakum chari jago maya khaijago sui aming tok abo hai hamjaknai bela chini nogo jotono sing je hamjaknai bo nong tharo haisi kokhai posu pakhi wngthun borok munusi wngthun nang borok wngoi manui hamjakhai a manui no no rwtharo nang borok wngoi borok no hamjakhai a borok rok bo no rwtharo nang buino hamjakma kwrwi hingkhai nono bo bui hamjakya posu pakhi bo hamjakya borok munusi bo hamjakya aboni bagui nang je manui no hamjago a manui no nono bo hamjago omo haikhe abo jotono buini sima chini sima sapang kwrwi aipan chi oro phaiui boi tongphaibaio mai chari jago biskut chari jago maya khaijago bobo bukjakya aro bo rwkjakya bwla baksa sui kena aming kena tongo sui nasikmaya aming ni thani rin nai chajak hai sui ni thani o rin chutai rin nai chajak chutai tongma hai sui aming rok baksa nasikmaya jat borok tongo hamba sini nai tongdi yang nang tei phunuknai.